Ini Dedek Bintang sedang pilek, sedang terapi uap. Yesus sembuhkan dalam nama Tuhan Yesus. Air panas dicampur 10-15 tetes minyak kayu putih, kemudian ditepuk-tepuk dadanya, kemudian matikan kipas AC ya, supaya bisa maksimal dulu. Dalam nama Tuhan Yesus, darah Yesus berkuasa. Tuhan sembuhkan pileknya Dedek Bintang. Tuhan sudah sembuhkan. Tuhan sudah sembuhkan. Ditepuk-tepuk karena berhubungan dengan pernapasan dia. Dah.